Габдулла Тукай, Бухкай Шакбулла, Бысқан қор әреді, зулар егірді, елап елғалар ешілер түгілді. Кіннәр ұзая, түннәр қысқара, бұқ қойсы лоқыт, е әйтіп қора. Ошықлар үсті, бошықлар пішті, қияш пішіре, терге түшіре, қолы ошыға, кете басуға, ұрағын ұра, бұқ қойшақ бола. Қырлар ұшқала, яңғырлар ела, жерлер дымлана, бұқ қойшақ бола. Хар жер қорланған, сулар бұзланған, уйны жил буран, бұққай шақтуған.